अभी दूसरा जाति 19 दफा को दिखाई नहीं देता है, उसका आंखें बंद हो गया, बंद हो चुका है। सिर्फ वो दिखाई देते हैं सिर्फ गुरपाई को। अभी गुरपाई को दो मिनिस्टर दिया और उसके बाद एमपी को भी उसका दीदी को दिया। उसका दीदी पता है कि त्रिपुरा में कितना तकलीफ है, कितना दुख है, कितना संकट है, कितना क्लेश उठा रहा है, पता है क्या वो? Lamsogo bayapsong haino hai ani Sumen Tiprasa vlog o. Chwng tabuk nugwi tongo je chini Tripura ni bisingo Tiprasa bai Tiprasa belai lachimani singcha hai bo, belai uanama singcha hai bo. Tamo kok sana nai hinkhe ang, chwng nugo Tirthomuk, Tirthomugo tongnai chini local Tiprasa rok, chini local Tiprasa rok je aro Mizoram ni phainai, Mizoram ni phainai Bru, Mizoram ni phainai Bru rok bai kisa kok banglaimani. He, kok banglaimani. Tini ang o kok sanani thangkha hinkhe baksa baksa haino ano comment khai sapnai je gurpai, nwng sanai sabo, eisob eisob kwbangma sitra sitra comment khainai. Phiyaba obo belai lachima singcha kok, obo sayawi tong manliya, ma sachinai, ma sachinai. Main reason tamo? Main reason tamo? Bahai khe omo kok banglaikha, chwng poila omono video naiano. Chwng o kok samani serai serai khe chwng khwnawano, norok nugwi bo mankhana kwbangma news channel ni bising rogo. Hinkhe chwng tini teisa haino hai main reason tamo? Tamogo hai wnglaikha, obono chwng khwnai naiano. Hinkhe norok bo khwnai naidi phaidi. Chini parani chwrai kaisano, oro nathi chwla rok, borok onek chuwak nungjak do. Chuwak nungwi se borok bike abo khlai se accident khlai klangjak. 3 bosorni chwrai se o chwrai. Borok accident khlai klang hinkhe chwraini buma bupha hinkhe o bini mama songni phungsa phungnwi no bunai. Twmani nwng chuwak nungwi o chwraino accident khai klang. Aboni se borok abo sao. Borok twma khaika. Dhomki ri phaio para borokno. Dhomki ri phai pore, borokni bike do twma twma ei tong paio jontro. Jemon nini rod himo silai rok le ba phunukya. Next time o hinkhe borok para ro hamla khai phaijak borok. Hamla khai phaikha. Abo horni 7ta somoi samo. Ang bo chwngbo 7ta hinkhe 7ta baje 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 saimaya kintu. Aswk rok rok nai chwng. Acha, hamla, chwng aro se o jaga ni se chwng local ni. Acha. Bro chwngno aka hamla khai phaimo. Acha, hamla khai phaimani hinkhe tam khe hamla khlai pai? Norokno bot bura bo phaina domki dara phai. Domki prothomo bro phai domki ri phai chwngno. O, norok nai naidi waisa sugo lokho khaioi. O, agini dino, agini dino je o Bru settlement hinoi je phaiya phuru, o jora rogo ang 100% saimano, omo hai kuno ekta bejal kwrwi, bejal kwrwi. Tini o jora hinkhe tamo norok nugwi mankhana o borokno kaham kheno sinina, kaham khe naising naidi. Emon je babe bor bini kaisa YouTube channel tongo, emon je babe kok sao bo, sob somoi sentiment ni kok mang, sob somoi borok jolinani, sob somoi borokno swkaknani, borokno walai bulai khainani, borokni bwkhao sob somoi jolimani kuplung khai dai tinani. Omo hai sentiment kok mang o borok sao. Tamo hin bini kok si khana khe sana moto ya amo. Bru rokno satok pitok khlaio, Bru rokno sak nangya. Esob kwbangma podre pod. Jephuru borok Debbarma rok chanani phuru hinkhe chanani ta chanani hamnani o jora khe 19 dopha phaidi, cherai rok phaidi phu, chana jora khai thani cherai rok thandi phu. Ei sob borok rok ni bagwi, ei sob borok rok no, o borok rok no sobse borok ni brain no, borok ni bwkha o hamya sitra twiwi tongnai, dawi tongnai o borok rok no, o borok rok, o borok no kaham khe sini na norok sini di o borok no. Bini channel o habwi nai nai di, kaisa phano kaham kok kaisa phano kwrwi. Khali borok bai borokno swkaknani, borok bai borokno bulai rinani, borok bai borokno walai rinani. Omo hai planning mang, omo hai planning mang o borokni, o borokni giyan kwrwi cheraini emoni. Tini ang obono jora jora uansugo, tini ang uansugo ta. Borok je Mizoram bo tongmani, Mizoram ni tamni bagwi rwkhlaijakna nangkhana. Ang uansugo ta, je borokni je character tabuk, je sobab borokni chwng nugwi tongo phang phang. Borokni sobab rok, borokni kok samani, borokni thought, borokni uansukmani bebak chwng nugwi tongo. Kaham kaisa phano kwrwi, positive kaisa phano kwrwi, joto negative, joto negative uansukmung mang borokni. Aboni bagwino borok aro bo tongwi maya, aro bo tongwi maya rwkhlaijago. Phiyaba chwng Tiprasa rok ba, chwng Tiprasa rok ba je aro tongnai chini Bru takhuk song, je chini Tripura ni borok bo nijini dopha ble bahai khe nugwi tongnai ba, naiwi bahai khe tong mannai ba. Aboni bagwi borok bo jaga rwlaikha. Jaga rwlaikha, Chwng jotono borokni bagwi kok salaikha, naharkha, tabuk naharmani yagulo hinkhe borok tamo je nogo chao, je chibukno dud khanio, o chibukno last digi suknani. Suknani. Uanama singcha borok rok omorok. Oboni bagwino borok bo ma chirikhokha. Oboni bagwino borok bo ma chirikhokha je noldi borokno hinwi. Noldi borokno hinwi. Ma, nwng phaima se bisi balwi kha, nwng tabuk aswk gundagiri wngwi tongkha hinkhe. Nwng kwcham chai thangkha khe nwng borok buthar se khibaiyano. Buthar se khibaiyano. Uanama singcha borok rok omorok. Kuthung. Tini a jagani bo rukhlai rohorkha ani mote chajago borokno. Kok khnaya rokno. Nono khairogwi tongdi, chadi hinwi ri tingkha khe borok tongna se rwngya. Tongna se rwngya borok. Ang hai hinwi ang joto buru takhuk chwngno ang hinya. Ang joto buru takhuk chwngno ang kuno saya do. Je o je khoroksa khoroknwi ayangni phainairokni bisingo tongo. Borokno brain sob somoi positive uansukmung uansuk riya. Negative uansukmung uansuk rinai o koyek jona. Borokno ang sana muchungo. Borokno ang sana muchungo. Borok hai borokno siniwi rukhlai rohorwi chao aroni. Borok hai borokni bagwi, chwng o je tongnai chini takhuk buru song, jara kaham, jara tong kosong tongnai, borok kosto mano, borok kosto mano, borokni bagwi borok buru hinwi hinjakha hwnkhe to, Riyang hinwi hinjakha hwnkhe to kha nangnai bwle, borokni bagwi kwbangma borok hamya hinjago. Borokni bagwi kwbangma borok hamya hinjago. Borok batpari se borok, batpari, batpari. Busuk kha gana ang nukha na bwle, tongthai jaga rikha. Tongdi kaham khai, aro tei tamba. Tongdi kaham khai, chadi, huk khaidi, tongdi. Thangnai chwng je somoi Kokborok Roman script ni bagwi lama atki lai phuru. Aphuru bo o borok, o borokni giyan kwrwi o chwraini bini kok norok nukha na. Ang aswk phunukna thangliya tabuk. Tamo sabo, chwng Kokborok nangya, Debbarma rok se Kokborok nango. Chwng Kokburu se nango, Kokburu. Chwng Kokburu. Kebo ta okhordi, ta thangbaidi, Debbarma rokno support ta khaidi. Omo o ayang digini phainai rokno, omo o borok rokno. O borok rokno harami, batpari, o bororok, o Mizoram ni phainai bororok, kuno jaga se kwrwi, chanani jaga kwrwi, kuno jaga kwrwi, borok si ta Tripura phaioi, Tripura phaioi buini khairokmani, buini ador, bubagrani ador, Tripura basirokni ador manno ai khe tabuk borok si bokhorok saka kai mwsanani. O bororok. Borok hai bororokno aro toniya rukhlai rohobo chao. Rukhlai rohoi chao. O takhuk song chirikhokmani thik tongo. Soronnathi go back hinoi. Phiyaba norok tabuk soronnathi ya. Soronnathi ya. Tabuk Tripura ni kaisa basinda wngkha norok. Agi to kuno kagoj potro kwrwi, jaga thikana kwrwi, bahai khe India ni borok hin norokno khopnai ba. Tabuk to khopjakha. Khopjakmani yagulo phano norok kaham khe tongna rwngya, siya. Hinkhe hinjaknai no, soronnathi go back hinoi. Ang thaisingo bo sao bar bar, ang joto buru no hinya. O koyek jona batpari, o batpari buru hinoi gosi tongnai. Nwng aswkno buru hinoi gosi tongkha hinkhe, nwng aswkno buru hinkhe, je takhuk je o chikon theno accident khai, bo to buru bwle. Ha? Bo to khoroksa Riyang. Hinkhe nwng nini bwkhao kisa phano wngo phailiya da? Uansukmani phailiya da? Je nwng nini dopha hinkhe, nwng buru buru hinwi gosi tong hinkhe, nini dophani upore nwng bahai khe attack khai man? Nini uansukmungo buru da wngkha na? Nwng sak sakno buru hinwi gosi tongma nwng buru da wngkha na? Ha? Je accident wngnai bo to buru bwle? Ha? Je norokno jaga rinai borok bo to buru bwle? Riyang. Hinkhe abo da nwng ang sak sakno buru hinwi gosimani? Nini saka kuno hamjakmani se kwrwi. Norok kuno jatni bagwi ya. Norok kuno chwng Riyang, Riyang, chwng buru, buru hinwi hamjago, hamjago hinwi je sai tongmani. Norok je Mizoram ni norok hai koyek jona phainai rok, norok hai koyek jona phainai rok, norok kok khai chini Tripura ni o Riyang bai, chini Riyang takhuk song bai norok face phellaio. Norok borokno ha se hamjakya actually. Actually norok borokno hamjakmani se kwrwi. Norok hamjakmani kwrwi. Jodi hamjakmani tongkha hinkhe tini je bekti norokno jaga rinai, je bekti norokno jaga rinai, o bekti rok bai norok kuno dino omo hai khlai manya. Latha kolok kolok tuoi, seng kolok kolok tuoi, silai tuoi khwnoi norok humki domki norok kuno dino ri manya. Karon obo sabo ba? Obo bo Tiprasa bwle, obo bo Tiprasa. Norokni bagwi chwng joto tongnai Tiprasa rok bodnam wngo. Obo Bangla channel rogo thangkha, o news kwbangma jaga rogo thangkha. Phati tongkha, phatiwi Tiprasa bai Tiprasa. Norokni bokhorogo kuno kwrwi. Norokni bokhorogo kuno kwrwi. Debbarma rok, chini Bru rokno nangya, kam nangya, dam riya. Bru land sanwi tongphainai aro phaiwi. Tamo tamo aswk mankha borok uansuk se naiya kho. Tabuk khe je kwcham aro tongnai chini Tripura ni chini Riyang takhuk chwngno se bupra sapra borok phaiwi. Je jaga borok joto ehi chwng tonwi maya, 200 poribar chwng tonwi maya hinwi soi riya hinkhe borok mada ma tongkha mo norok, ma tongla kha mo. Ma tongla kha mo. Abar tabuk borok si aro phai Tripura phaiwi borok si phutani. Phutani. Obo wngna riglak. Wngna riglak. Wngna riglak norokno. Norok aboni bagwino norok Mizoram o bo tongmaya. O Mizoram o bo norok tongmaya, rukhlaijago aroni. Norok Mizoram ni borok ya, thandi aroni, thandi chini Mizoram elaka o ta tongdi hinwi. Norokni tamni bagwi khe norokni tongmung chaya, norokni character hamya, norokni uansukmung hamya, norokni bwkhao hinsa mang, norokni bwkhao risi mang. Oboni bagwino norok aro ma tongya. Abono aro ma tongya wngwino norokno nugwi khairokjagwi Bubagra chaitokha norokno tubunani. Tini Bubagra tubuwi norokno jaga rikha, thai rikha. Phiya norok tongna rwngya. Norok tongna rwngya. Boro mankha norok jaga. Aswk bosor norokno kebo jaga rinai da tong? Kwrwi. Phiya bo Tripura o mankha. O chini Riyang takhuk chwng aro tongwi tongnairok soi rimani bisingtwi norokno jaga rikha 200 poribar aro phaima to phaikha norok 30 35 hajar borok phaikha. Tini Tripura o norok tongwi tongo. Bahai aswk siya. Phaidi ang norokno kisa jaga kok phunugan do. Je somoi borok Tripura phaiphuru, Tripura phaiphuru o borok o akol kwrwi giyan kwrwi bo tamo hino हम लोग 1997 से मिजोरम सरकार के यहाँ त्रिपुरा में शरणार्थी का रूप में 23 साल रहा, लेकिन तो पर भी हमारा समस्या को समाधान करने के लिए कोई ऐसा सरकार नहीं था। लेकिन आज हमारा समस्या समाधान हुआ, लेकिन वो समाधान जो हुआ है, एक व्यक्ति के कारण समस्या का समाधान हुआ। वो व्यक्ति का नाम है बुबागरा। बुबागरा ने अगरतला से लंबा सफर करके यहाँ दिल्ली में आया और दिल्ली में सारे मीटिंग को अरेंजमेंट किया। उसका जो इमरजेंसी काम को छोड़ करके यहाँ पर लंबा सफर करके हमारा जितना भी डिस्प्लेस कैंप का लीडर्स को बुलाया और मिजोरम चीफ मिनिस्टर को बुलाया और त्रिपुरा चीफ मिनिस्टर को बुलाया और यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट का union home minister के साथ मीटिंग करके एक जगह पर सारे लीडर्स को इकट्ठा किया उसने। और इकट्ठा किया, उसमें ये अनाउंस हुआ कि हमारा समस्या का समाधान हुआ। त्रिपुरा का नागरिक होने के लिए हमें बनाया है, इसलिए हम बुबागरा को बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। और जब तक बुबागरा है, हम लोग भी है, जब तक हम हैं, बुबागरा भी साथ है। इसीलिए हम ये कहना चाहता हूँ, बुबागरा हमेशा हमारे साथ रहेगा, हम लोग भी बुबागरा के साथ रहेगा। इसलिए आप सभी को मैं ये कहना चाहता हूँ, आज हमारा समस्या का समाधान इसलिए हुआ ताकि हमारा भलाई की वजह से नहीं, हमारा काम, हमारा अच्छा कर्मों की वजह से नहीं, बुबागरा की वजह से आज हमारा समस्या का समाधान हुआ। Hinkhe norok video nukha na. Aro bo tamo Hindi bai si satiro, Hindi bai. Sirf Bubagrani jaroi si chwng mano. Bubagrani chaitokmani bai si chwng sthai jaga mano. Chwng sinijago. Chini identity wngo. Bubagrani chaitokmani bai. Hambai rwo, je jaga Bubagra tongo, arono tongnai. Bubagrani logi riwoi tongnai. E kok sao. Phiyaba tabuk hinkhe bo tamo kok sa? Tabuk hinkhe tamo kok sa? Bo Bubagrano Bubagra se hinliya o borok. Bubagrano Bubagra hinliya. He? Boroni phai o kokrok, o uansukmarok boroni phai? Obo manwi paikha hinkhe tei siniya omo hai bororok. Omo hai bororokno suprakna nango, supraknani. Batparirok omo. Batparirok. Omo hai batparirokno toniya hinkhe no chao chini Tripura o. Je Bubagra khlai to khlaikha kosto. Khlai kheno jaga rikha. O Bubagrano tabuk borok siniya. Minister बनने का क्वालिटी सिर्फ देबबर्मा के पास है। और बुबागरा भी दूसरा जाति 19 दफा को दिखाई नहीं देता है, उसका आंखें बंद हो गया, बंद हो चुका है। सिर्फ वो दिखाई देते हैं सिर्फ गुरपाई को। अभी गुरपाई को दो मिनिस्टर दिया और उसके बाद एमपी को भी उसका दीदी को दिया। उसका दीदी पता है कि त्रिपुरा में कितना तकलीफ है, कितना दुख है, कितना संकट है, कितना क्लेश उठा रहा है, पता है क्या वो? Ani bo panda o bubagra bung samung tangmo le gurpai chok se samung tango. Tere 18 dopha bo panda samung tangya hiye tini o nok joto no siri se. Hinge nugwi mankha na, nugwi mankha na. Tamsa o borokni kok tabuk. Change, joto kok samani se change borokni. Borokni kok samani se change. Thikno borokni bagwino joto bru hamya hinjagwi tongo tabuk. Omo hai bororokni bagwi. Je o Mizoramni phainai borokni bisingo bo kaham tongo. Ang joto hamya hinya. Kaham borokni bisingo bo tongo. Phiyaba borokni bising, borokni bagwi o kaham rok bo hamya hinjak tongo tabuk. Ha? Go back hinjak tongo tabuk. Borokni bagwi, o hamya rokni bagwi, khoroksa khoroknwi hamyani bagwi joto phainai rok bo kaham, kaham rok bo hamya hinjagwi tongo. Hinkhe borok hai borok rokno toniya khai chao. O koyek jona borokno siniwi aroni ri rohorwi chao, jesa jaga phano thang thwito borok. Jesa jaga phano thang thwito. Batpari rok. Hinkhe ang tei bisi sana thangya, bayapsong. Ang o paithago o kokno sana muchungo je ang tabuk je samani baksa baksa borok buji maya je tamo sa chini buru rokno hamya hino. Chini buru rokno hamya sajabkha gurpai maharok hino ano comment khaio kwbangma. Kwbangma borok sanai tongo. Phiyaba tini thikno, thikno nwng buru, ang thaising samani hai, nwng buru hinkhe je o cherai chikon the accident wngnai, bo to nini buru no ble. Bo to nini buru no, nwng bahai khe aswk maya sara wngwi mankha ba. Je o cherai no nwng se hospital twlangna nango. Ha? Hospital o twlangna nango, tabuk o cherai hospital o. Nwng bono accident khaiwi si, nwng si taisa gundagiri. O bahai chanai ba? Bahai chanai? Joto borok naisik tongnai norokno? Naisik tongnai? Tini ang joto buruno saya. Joto buruno saya. O je borok musuk ni brand twi tongnai, o borok rokno se sao. Tini Debbarma ni bisingo bo kwbangma Debbarma, sob borok ek ya, borok hamya tongo. Tini Jamatia ni bisingo bo borok hamya tongo, koyek jona. Joto jat ni bisingo no borok hamya tongo. Borok hamya, omo hai borok hamya rokno hinkhe chwng ma khlaio, sason ma khlaio borokno. Hinkhe ang bono sana muchungo, norok bujiya wngwi tongkha hinkhe ang haino hai sao, ang kebono joto buruno ang hamya hinya, o borokno se hamya hino. Hinkhe tei aswk saliya, jotono no hambai, norok comment bisingtwi sadi o borok rokno tamo khlai khe chano. Tamo khlai khe cha, norokni uansukmani norok comment bisingtwi ano share khai mano. Chwng kok salai mano ba share khlai lai mano ta. Hinkhe hambai norok aswk jora ano support khai tongmani bagwi, ani video nai tongmani bagwi. Hinkhe norok bai haino hai next video malainai, kwtal hinkhe subscribe khainani ta pokdi, subscribe ni bisingtwi chubadi. Hambai.